timceggɛt n lxir d nniya, a lfakya yelhan, azamul n talwit. Di tferkiwin-nneɣ timṣirwin, tesbedd lqedd-is. Kemm deg usemmiḍ aqesḥan, teṭṭfeḍ ayen yelhan, akken ad d-terreḍ lbenna. Kemm a tazemmurt i sɛiɣ dima ɣef lmayda, di tmeɣriwin-nneɣ irkelli, werǧin ad teṭṭixreḍ. Deg useggas n 1655, yeckeṛ César Pelenzi tazemmurt. Tazemmurt d aseklu neɣ d ttejra i yettekkan di twacult n Oleaceae. Tuɣ akk akal n tmura i d-yezzin i yilel agrakal. Amezruy-ines yuɣ aẓar si tallit taqdimt. Ayen yeɛnan seg melmi i bdan uẓu d wexzan-ines, leryuy mgaraden. Amek i d-tettmeslay fell-as Hérodote, Iberberen sserɣen tazemmurt daxel lemqam, maca azekka-nni, asmi ulin imezdaɣ n Atina i iceggeɛ ugellid akken ad fken asfel di lemqam, walan yiwet n teclalt i d-yemɣin seg uqejmur. Di tmura i d-yezzin i yilel agrakal, nezmer ad d-nmager kra n tzemrin yesɛan agim iseggasen. Tzemmurt s wesɣar-ines azuran yerna d aquran. S wesɣar n tzemmurt i d-ttwaxedmen idebbuzen n Hercule, am wakken s wesɣar-ines i yettwaxdem ubudid swayes yesderɣel Ulysse le Cyclope di l'Odyssée. S wesɣar n tzemmurt i yettwaxdem wusu n Ulysse d Pénélope. Tazemmurt teṭṭef amkan deg wacḥal n wedlis n yimyura. Di tallit iferɛunen, zzit uzemmur ssexdamen-tt d leɛṭer swayes dehnen tifekkiwin-nsen mi ara cucfen, am wakken ttɛeṭṭiren yes lmegtin-nsen. Di tmurt n Lyunan taqdimt, ssexdamen-tt inaddalen akken ad ticrir tfekka-nsen uqbel mi ara bdun urar. Maca ɣer Iyunaniyen, zzit uzemmur ssexdamen-tt am leɛṭer, am wakken ssexdamen-tt d asafar neɣ d učči. Mi ara d-nuɣal ar wedlis Irebbiten, ad d-naf d akken laṣel n zzit yeqqen ar usnulfu n yiwet n temdint tayunanit. Yiwen wass, imi ṣubben Irebbiten ar wakal neɣ lqaɛa akken ad walin amek i ttidiren yemdanen, am akken ad walin ma yella ɛebden-ten neɣ xaṭi. Imi wwḍen, ufan imezdaɣ n Attik nnejmaɛen s tuffra, ttnadin mebla ma ssawḍen tifin n yisem ara fken i temdint-nsen tamaynut. Poséidon d Athena bɣan yal yiwen deg-sen ad fken isem-nsen i temdint. Zeus igzem-itt di ṛṛay. Win ara yefken asefk igerrzen i temdint, d netta ara s-yefken isem-is. Imiren kan, yekreḍ Poséidon. Di tmurt Iqbayliyen, zzit uzemmur tesɛa azal mačči di tuččit kan, maca d ddwa. Ihi, timɣarin dehnent aqerruy-nsent s zzit i tleqqaq-ines. Dehnent arrac i d-yettlalen i wakken tafekka-nsen ad tirid yernu ad tilqiq. Wid yuḍnen taɣect-nsen, tessen seg-s i ḥellu-nsen. Ula d wid ijerḥen akka di tfekka-nsen, ttarran zzit d ddwa i lǧerḥ-nsen. Seg walluy n yiṭij, di tallit n ḥertadem, mi ara d-llint tewwura n umwan, tilawin ttruḥunt ar iḥerqan i wakken ad heggint i tezdeg n wakal, i wakken lɣella ad tishil. Afras d wexbac n wakal d armud agejdan di tallit-nni. Ulamma di tefsut i tbeddu wermud n tukksa leḥcic, di tallit iquranen mi ara jerrden asaɣur. Si tjaddit ar tura, tarrayin n warmuden d wid ur nbeddel ara. Seg mi ara nebdu akka ḥertadem, ad nefres, ad neṭṭef taxebbact, ad neṭṭef amger, ad neṭṭef taqabact, ma yella wezzah nekkes, ma yella tkerrec ad tt-nekkes. Asina ad d-iɣli akkagi, ad teṭṭfeḍ lqaṛ sya, affar sya, ahan twaḍ, ahan nettḥuccu s ufus. Aqa, aqa, sina hna wi ɛelma neṣra, ah nbib. Win yesɛan aterras ad d-izwir, win ur nesɛi ara ad yefk 20000. Ayen 100000 u 20000 bac ad k-t-id-isers umestajer ɣer lqaɛ. Kra imusnawen n tdamsa qqaren-d dakken ilaq ad d-nefk tamuɣli nniḍen i tfellaḥt s umata, d tin isekla.